Bienvenue dans Contes éternels, où chaque histoire vous transporte au cœur de légendes anciennes, de récits intemporels et de mondes enchanteurs. Ouvrez le livre et laissez-vous emporter. Dans les eaux profondes de l'Océanie, cachées dans le secret des lagons, naissent les perles noires, précieuses et rares. Mais connais-tu leur légende? On raconte qu'Oro, le dieu du ciel et de la fertilité, descendit sur terre porté par un arc-en-ciel. Il tomba amoureux d'une belle mortelle, la douce Vaïne. Pour lui prouver son amour éternel, Oro lui offrit un trésor unique, une perle noire, née du souffle des dieux et des profondeurs de l'océan. Depuis ce jour, les huîtres des lagons de Polynésie gardent en leur cœur ce cadeau divin, transformant les mystères de la mer en joyaux d'ébène. Ainsi, chaque perle noire porte en elle la mémoire des dieux et le reflet d'un amour éternel, brillé par l'océan et le temps. Connaissez-vous cette légende? Likez si vous avez aimé, ainsi que partagez avec vos amis qui aiment les contes éternels. Il y a bien longtemps, dans une île balayée par les vents, vivait un homme mystérieux. On disait qu'il pouvait contrôler les souffles du vent d'un simple geste. Quand il levait la main, la brise devenait tempête. Quand il murmurait un mot, le vent se calmait aussitôt. Son pouvoir fascinait et effrayait les villageois. Un jour, un immense cyclone menaça l'île. Les villageois, terrifiés, implorèrent l'homme de les sauver. Face à la tempête rugissante, l'homme se tint debout. Il ouvrit les bras, invoqua les esprits du vent. Et d'un souffle puissant, il repoussa le cyclone vers l'océan. Depuis ce jour, les anciens racontent son histoire, et le vent qui danse sur l'île murmure encore son nom. Connaissez-vous cette légende? Likez si vous avez aimé, ainsi que partagez avec vos amis qui aiment les contes éternels. Il y a bien longtemps, Pélé, la déesse du feu et des volcans, quitta son île natale pour chercher un nouveau foyer. Son canoë traversa l'océan infini jusqu'aux îles d'Hawaï. Partout où elle creusait, la mer éteignait ses flammes. Mais Pélé ne renonça pas. Avec son bâton sacré, elle frappa la terre et fit jaillir une rivière de lave ardente. Mais sa sœur, Namaka, déesse des océans, furieuse de cette intrusion, souleva d'énormes vagues pour éteindre le feu de Pélé. Les îles tremblèrent sous leur affrontement. Pélé trouva refuge sur la plus haute montagne. De là, elle déversa son feu, créant de nouvelles terres. C'est ainsi que naquirent les îles d'Hawaï, sculptées par le feu et l'eau. Même aujourd'hui, Pélé veille. À chaque éruption, son esprit danse dans la lave en fusion, rappelant que le feu de la création ne s'éteindra jamais. Connaissez-vous cette légende? Likez si vous avez aimé, ainsi que partagez avec vos amis qui aiment les contes éternels. Autrefois, les îles de l'Océanie étaient calmes, baignées de soleil et entourées d'une mer infinie. Les esprits veillaient sur la terre et tout semblait en harmonie. Mais sous le sol, un esprit puissant dormait. Pélé, la déesse du feu, s'éveilla, furieuse. Elle voulait façonner le monde à son image, brûlant et indomptable. La terre trembla, des flammes jaillirent du sol, et des montagnes de feu s'élevèrent. La lave coula dans l'océan, créant de nouvelles terres, des îles naquirent sous le souffle ardent de Pélé. Quand la lave se figea, la vie reprit. D'âmes forêts luxuriantes poussèrent sur ces terres nouvelles, et les îles devinrent des joyaux posés sur l'océan, nés du feu et du temps. Depuis ce jour, les volcans dorment. Mais parfois, ils se réveillent pour rappeler aux hommes la puissance des esprits de la terre. Connaissez-vous cette légende? Likez si vous avez aimé, ainsi que partagez avec vos amis qui aiment les contes éternels. Dans l'immensité du Pacifique, vivait un sorcier redouté. Avide de pouvoir, il voulait dominer la mer et les îles. D'un sortilège terrible, il assécha les rivières, fit mourir les arbres et brisa les récifs. Les animaux fuyaient, les hommes souffraient. Mais l'océan avait vu sa cruauté. Les esprits des eaux se réveillèrent et une vague gigantesque s'éleva, prête à engloutir l'île. Pris de panique, le sorcier tenta de fuir. Mais les flots l'attrapèrent et le transformèrent en statue de pierre, figée à jamais sur un récif solitaire. Depuis ce jour, on dit que lorsque la mer gronde, c'est la voix du sorcier, condamné à gémir pour l'éternité. Connaissez-vous cette légende? Likez si vous avez aimé, ainsi que partagez avec vos amis qui aiment les contes éternels. Dans une grande rivière d'Océanie, un crocodile admirait la lune. Chaque nuit, il voyait son reflet briller sur l'eau, aussi lumineux qu'un trésor caché. Un soir, il crut voir un chemin tracé par la lune sur la rivière. « Si je le suis, je pourrai l'atteindre », pensa-t-il, émerveillé. Il se mit à nager, suivant le reflet scintillant. Mais plus il avançait, plus la lune semblait s'éloigner. Soudain, des nuages couvrirent la lune. Son reflet disparut. Perdu au milieu de la rivière, le crocodile comprit, il avait poursuivi une illusion. Fatigué, il revint vers la berge. Depuis ce jour, il n'a plus jamais cherché à attraper la lune. Mais chaque nuit, il la contemple avec respect. Connaissez-vous cette légende? Likez si vous avez aimé, ainsi que partagez avec vos amis qui aiment les contes éternels. Autrefois, les pêcheurs vivaient en harmonie avec l'océan. Mais un jour, la mer devint silencieuse. Les filets revenaient vides et le village sombra dans l'inquiétude. Un matin, un pêcheur patient lança son filet une dernière fois.
et attrapa un poisson aux écailles d'or. Mais au lieu de se débattre, il chanta une mélodie douce et triste. Le poisson leva les yeux vers lui. « S'il te plaît, relâche-moi. J'ai pondu mes œufs cette nuit. Sans moi, ils ne survivront pas. » Le pêcheur savait qu'un tel poisson pouvait le sauver de la famine. Mais pouvait-il condamner une vie? Après un long silence, il ouvrit ses mains et le laissa partir. Dès ce jour, la mer redevint généreuse. Les poissons revinrent et la vie du village reprit son cours. Chaque nuit, lorsque les vagues chantaient, on disait que c'était le poisson qui murmurait sa gratitude. Connaissez-vous cette légende? Likez si vous avez aimé, ainsi que partagez avec vos amis qui aiment les contes éternels. Merci d'avoir voyagé avec nous à travers ces contes éternels. N'oubliez pas de vous abonner pour découvrir d'autres récits magiques et inspirants. À bientôt pour une nouvelle aventure.